Efnaskipti er í raun samheiti yfir alla efnaferla sem gerast í líkama lífvera. Þetta eru ansi margir efnaferlar og þetta er í raun efnajöfnur eða efnahvörf sem að verða. Og þau gerast eins og í mannslíkamnum við 37 gráður. Þau gerast ekkert í öllum lífverum við þetta hitastig. Hjá sumum dýrum eins og til dæmis fuglum er hitastigi stundum hærra en hjá öðrum lægra. Letidýr eru með 30 gráður líkamshita. Svo eru önnur dýr eins og fiskar og skriðdýr og froskdýr þar sem að líkamshitin breytist með umhverfishitanum. Fiskar fungir alveg í hita niður undir frostmark. Grunn efnaskiptin sem að halda okkur gangandi er til dæmis efnaskiptið bruni. Þegar við erum að brenna sykri, sem sagt það er bruni er efnahvarf eitthvað efna við súrefni, þannig að gengur sykurinn í sambandi við súrefni, við það losnar orka. Og við getum stýrti hvernig þetta gerist í líkamanum. Það er að segja líkaminn stýrið, við gerum það ekki með þetta. En þarna losnar orka sem líkaminn getur notað bæði að hreyfa sig, viðhalda sér og að halda öllu gangandi. Það sem að þau efnaskipti sem að gerast í líkamanum og í líkama allra lífvera eiga sameiginlegt, að þau verða gerast í vatni. Þau þurfa vatn til þess að auðvelda efnunum að renna saman. Þannig að vatn er algjör grundvöllur allra efnaskipta í líkama allra lífvera. Það er alveg sama hvaða lífverur við erum að nota. Þannig að vatn er algjör grundvöllur lífs á jörðinni.